Donc, ad nuɣal ar useqsi i d-iteddun, ad semlileɣ sin ɣef tikkelt, yeɛni. Ilaq kan ad d-nesmekti i wid i ɣ-d-yettwalin. Tarwa-nneɣ, nekkni i yettidiren berra n tmurt. Mačči am wid yettidiren di tmurt, di taddart. Wagi tzemrem ad teẓrem irkelli, dagini tagnit tewɛer, ad tili tyemmat akked ubabat xeddmen i sin, aqcic amecṭuḥ daxel n wexxam, ar 9 aseggas, ɛamayen, 3 snin, neɣ wwin-t-id di tmurt, neɣ ilul dagini, tella la garderie, aṭas n temsal, yeɛni, i d-icudden akk ar tigini, anda i s-qqaren imawlan, tejbed-iten anda akka ttilin la garderie, ggumman, yeɛni, ad slemden taqbaylit, tamaziɣt, tutlayt i yimecṭaḥ, i tarwa-nneɣ. Tura aseqsi i tal yiwet, i yal yiwet seg-wen. Tarwa-agi-nneɣ, ma tesɛa, kunwi iselmaden taqbaylit, ma tettmagarem-d uguren, imecṭaḥ-agi-nneɣ ur ttmeslayen ara maḍi, maḍi, maḍi taqbaylit. Daɣen, ma yella imawlan, llan aṭas imawlan i yellan ḥussen s tutlayt-agi-nni, ilaq ad tt-slemden, ilaq ad tt-fken, ilaq ad tt-mudden i tarwa-nsen. Ad nɛeddi ɣer Zahiya. Tanemmirt. Tura nekk ad mmeslayeɣ, ad d-rreɣ ɣef yiseqsiyen-agi, ɣef wakken i tt-id-ddreɣ. Nekk aɣerbaz ixulaf, am wakken teẓram, d aɣerbaz umi fkiɣ udem le privé. Donc, c'est une école privée. Donc, iwacu s-fkiɣ udem-agi privé? Walaɣ d akken ayen umi nettak azal d ayen umi fayda nettxelliṣ. Meḥsub ma nxelleṣ f lḥaǧa akken ilaq, ad s-nefk azal. I tutlayin, nwala belli imawlan, win ma tceggɛeḍ mmi-k ar lpyanu, neɣ ma tceggɛeḍ mmi-k ar yal taɣawsa meḥsub i tceggɛeḍ ad yelmed, ma tefkiḍ fell-as idrimen, ad tazzleḍ, ad tazzleḍ, ad twaliḍ ma yewwi-d, meḥsub, ma yefrek-d, donc, s'il y a des résultats. Ɣef wayagi, meḥsub axaṭer, bon, slemdeɣ-d akka, ẓriɣ seg wasmi d-kkreɣ, mačči kan dagi di Montréal, ula asmi lliɣ d tamecṭuḥt akka di les associations, tikwal yettili meḥsub cwiya akkagi userreḥ, neqqar-as l'association, c'est des bénévolats i nxeddem, i tikwal, donc, ur nettak ara azal aṭas i wannect-nni. Ama ass-agi, donc, bac ad nefk azal i tmeslayt-agi, ahat ilaq ad nefk azal i wid i tt-yesɣarayen. Axaṭer ass-agi wid i tt-yesɣarayen, nekkini ɣriɣ, j'ai une licence de berbère, ɣriɣ-tt-id am akken ɣriɣ la physique-nni-inu, am akken i ɣriɣ, tfehmeḍ? Fkiɣ-as azal. Wwiɣ-d le diplôme, donc ass-agi bɣiɣ, ula d tameslayt-agi, ilaq ad nefk azal i wid i tt-yesɣarayen. Ttaken, axaṭer yella lweqt. Abeɛda nekkni neẓra tameslayt-nneɣ mačči am tmeslayin nniḍen, ur ɛad nesɛi ttawil i d-is-ilaqen, am tefransist neɣ am teglizit, ttawilat akk i d as-fkan, donc les moyens pédagogiques, neɣ yakk ttawil yella ɣef tutlayin-agi. Taqbaylit mazal, akken kan aql-aɣ la nettcrurud ciṭuḥ ciṭuḥ, am akken i d-yella Busɛid, kul yiwen ixeddem tazmert-is am akken yezmer, yerna nrennu-tt ɣef ccɣel nniḍen. Axaṭer ur ncett ara yis aɣrum akka tura. Wagi meḥsub bɣiɣ kan ad t-id-iniɣ, i wakken ad d-skecmeɣ ar s leɛqel azal, ma d agla imawlan, meḥsub amek i nezmer ad nsensibiliser, axaṭer win ay d-yawin mmi-s, ixelleṣ fell-as une session, ixdem-itt, iḥuss yis ad inadi cwiya fell-as. Xedmeɣ lxilaf gar asmi i tt-sɣarayeɣ kan akka, ulac tadrimt-agi, meḥsub ulac, yerna le privé kan, yerna ad d-iniɣ ass-agi, ayen swayes i d-ttxelliṣen, ça veut pas dire belli meḥsub la ttidireɣ yis. Acu yella yisem-nni meḥsub le privé, nettxelliṣ ciṭuḥ fell-as. Asmi telliḍ d tawaziwt. Voilà. Donc, imawlan s-ttaken akteṛ azal, meḥsub ttwaliɣ belli ttabaɛen akka cwiya, imi ass-agi ilaq ad xellṣen fell-as. Meḥsub, ma zwareɣ-d nekkini, si taggara-nni ad d-nawi qbel ababat, d wamek ad t-id-yessiweḍ ad d-yawi mmi-s ad iɣer taqbaylit, meḥsub. Ur yeshil ara. Voilà, ṣafi tura aql-i deg useggas wis sin n uɣerbaz-agi. Meḥsub, nteddu ciṭuḥ ciṭuḥ. Acu llan, quand même. Ma nuɣal-d tura ar warrac, meḥsub ar warrac i d-yekkren dagi, ma heddren taqbaylit, ugar-nsen ur heddren ara. Ur neskiddib ara f yiman-nneɣ. Ur heddren ara taqbaylit. Qqaren-d imawlan, ha-ten am ten-id-awiɣ, fehmen. D tameslayt kan ur ttmeslayen ara. Ur ḥemmleɣ ara meḥsub ad as-iniɣ i walbeɛḍ, ad teskiddbeḍ f yiman-ik, neɣ ala. Acu, ad s-fkeɣ amedya, ad d-awiɣ dɣa ad as-bduɣ i mmi-s-nni, ad s-hedreɣ s teqbaylit imi yefhem, ilaq ad iyi-d-yerr, xas ur yi-d-yerr ara ahat s teqbaylit, ma yefhem-iyi-d ad iyi-d-yerr s trumit. Arrac ad ceɛlen allen-nsen, ur fhimen taggara. Donc, ad tafeḍ belli akka, ruḥ truḥeḍ awal, sin, aɣrum, aman, akka, ciṭuḥ peut-être ahat ssnen kra n yimeslayen, mais akken ad d-yini yiwen mmi ifehhem akken ilaq taqbaylit, ur yessin ara akka d-yerr, wagi d askiddeb i neskiddib i yiman-nneɣ, d lekdeb. D lekdeb, donc, arrac, llan wid akka iheddren ciṭ taqbaylit, llan wid iheddren, axaṭer imawlan-nsen, ad nuɣal tura daɣen ar wamek i ilaq, am akken i d-yenna Abu Saɛd, Lina Berrici, seg uxxam. Meḥsub wid iheddren i warraw-nsen, yis i ttidiren deg uxxam, ad cnun yis, ad ferḥen yis, ad qerḥen yis, ad ceḍḥen yis, irkulli deg uxxam, tezga. Amzun akken di tmurt n Leqbayel i telliḍ. D ulaqrar mi kna ad tt-yemmeslay. Aql-i yessi nekkini dagi d-lulent, dagi i la d-ttenkarent, umeɛna ur d-yettecceḍ ara, d ṣṣeḥ, ma d-ccḍeɣ akka s trumit, ad k-tini, attan ihi ula d kemm ad d-thedder s trumit, axaṭer ttagiɣ. Ilaq ad nehder s teqbaylit deg uxxam, akka ad tt-nidir. Ferḥeɣ axaṭer skecmeɣ-asen, am akken i d-yenna, skecmeɣ-as tikti-nni, d akken ma nhedder taqbaylit d taqbaylit, ma yella-d ilaq ad nehder turmit d tarumit, ilaq ad tesxelḍeḍ snat n tmeslayin. Donc, arrac yettidiren dagi, d ṣṣeḥ, ur heddren ara aṭas deg-sen, sɛan akka, sɛan uguren di tmeslayt-agi. U ilaq ihi imawlan ad fken lwelha-nsen, meḥsub ad t-id-rren akka zdat-sen. Neqqar irkulli d ṣṣeḥ, aql-aɣ akk deg-s. Meḥsub aql-aɣ di tmurt nniḍen, iceɣb-aɣ, ur nesɛi ara lweqt, nettazzal, tečča-yaɣ ddunit, ilaq ad nxelleṣ l'hypothèque, ilaq ad txellṣeḍ les factures, d ṣṣeḥ. Acu kan, nezmer, yis i d-nekker, aql-aɣ nekker-d nhedder tutlayin nniḍen di tmurt n Leqbayel, tiymatin-nneɣ ur ɣrint, ur kciment lakul. Ur ɣrint ara kam nekkni, meḥsub kciment ara lakul, yerna nekker-d nessen tarumit, neɣra, neffeɣ, nwala, aql-aɣ di tmura nniḍen, syin ala d-nhedder, aql-aɣ di Kanada. Ihi ilaq kan imawlan ad rren lwelha-nsen, meḥsub ma iceɣb-iten tezwar, am akken i tt-id-cniɣ, i tt-id-isefra akken ilaq Kamal Ḥemmadi, ma tezwar teqbaylit ar wulawen, d ulaqrar ad tedduḍ deg ubrid ilaqen. Meḥsub ma tezga deg wul-ik, ur tezmireḍ ara ad twexxreḍ. Ad d-yenṭeq awal ma yenṭeq ar mmi-k, yenna-yas Jean Amrouche, je ne sais pleurer qu'en berbère. Ça veut dire, iḥulfan-inek irkelli di tmeslayt-inek kan i tzemreḍ ad ten-id-tiniḍ. Am akken i d-nenna, tameslayt mačči kan d awal, imi d ayen i ken-id-icudden ar yidles, ar tmetti, elle véhicule des valeurs, meḥsub. Donc, tettawi aṭas, tɛebba acḥal i tɛebba tutlayt. Donc, ilaq ass-agi imawlan ad ḥulfun yis. Ad tili tezwar s ulawen, i wakken uguren-agi xas di tmurt nniḍen, ad d-awin taddart ar yixxamen-nsen, am akken i tt-id-tenniḍ yiwwas, tewweḍ taddart ar Montréal. Ilaq taddart ad tili deg yixxamen-nneɣ yal ass. Voilà. Aql-aɣ tura, le confinement-agi, ad d-iniɣ acu xeddmeɣ nekkini. Timucuha yal tameddit. Aɛeqqa yessawalen, Lunǧu Ateryel, Jeǧǧig Yerqen. I tuɣal yelli, ur tt-id-ḥkiɣ ara, la d-ttazzalent kul tameddit, awi-yaɣ-d tamacahut s teqbaylit. Donc, deg-neɣ i tella, ma nebɣa ad nessiweḍ. Voilà. Voilà. Ma ttuɣ ayen nniḍen, ad t-id-inin imeddukal-iw, sûrement. Tanemmirt. Tanemmirt. Tanemmirt aṭas, aṭas a Zahiya. Ulac aɣilif. Ad nuɣal ar weltma-tneɣ Yasmin, Yasmin Ɛeǧǧu. Yasmin, kemm aql-ikem diɣ deg unnar, akka tenniḍ 4 snin ala tesselmadeḍ taqbaylit, tamaziɣt. Uguren-agi, ula kemmini, amek i ten-tufiḍ? Ma meqqrit neɣ d imecṭaḥ, d imecṭuḥen, ur ttmeslayen ara taqbaylit, daɣen, ma yella, ma twalaḍ kemmini d imawlan, ur nefki ara aṭas azal i tutlayt-agi. Ma tarwa-nneɣ ass-a ur ttmeslayen ara taqbaylit, d ababat neɣ d tayemmat i ur nexdim ara leqdic-ines akken ilaq lḥal. Atan ur ttmeslayeɣ ɣur-m, a Yasmin. Tanemmirt a Lmehdi. Ula d nekk akken akka tidet, iban ma yella yiwen baba-s d yemma-s, tanti-nsen taqbaylit-agi, ttmeslayen taqbaylit, bɣan arraw-nsen ad ilin taqbaylit, ula d dderya-nsen ad tafeḍ ttmeslayen taqbaylit, ad tafeḍ ttnadin ɣef laṣel-nsen. Ma yella yiwen deg uxxam ihedder-asen s tṛumit i warraw-is, mbeɛd ad k-ten-id-yawi ɣer uɣerbaz ad tesɣer taqbaylit, Ur walaɣ ara d acu tezmer yiwet n ssaɛa di ssmana ad s-texdem i uqcic. Ur ẓriɣ ara i kra n win yebɣan ad yetɛellem n'importe quelle langue, yal tutlayt i yebɣa ad tt-yissin, ssaɛa di ssmana ur cukkeɣ ara aṭas n wacu ara texdem. Akken d-tenna Zahya, akken d-yenna Busaɛd, totalement, je suis d'accord avec eux. Ilaq imura ad hedren s teqbaylit deg uxxam. U ma yella tenniḍ-as i mmi-k, ax, atan, leɛnaya-k ruḥ senti tafat neɣ sexsi taftilt, amek i ihedder. Ur yefhim ara, ad k-d-yini ɛawed-iyi-d. La plupart des parents, c'est la facilité. C'est assez bon, va éteindre la lumière. Yeshel. Akkagi ad iɛeddi, axaṭer aqcic-nni ihedder taṛumit, yefhem, ad iruḥ ad yessens tafat-nni. D wagi ilaq ad nexdem. Ilaq ad nemmeslay s teqbaylit i warraw-nneɣ, ilaq ad sen-nini s teqbaylit. Akken tenna Zahya, taddart ilaq ad tt-nawi s axxam, deg uxxam d taqbaylit. Taṛumit ad tt-ɛelmen di berra, taṛumit ur tewɛir ara. U yerna yelha i uqcic, ma yella mi yella meẓẓi ihedder taṛumit, ihedder taqbaylit, neɣ taglizit i wid yettɛicen di l'Ontario anda nniḍen. Ad s-ishil tutlayin nniḍen, d ayen kan yelhan i uqcic. Ma d ayen yeɛnan tira, nekk iban, ilaq imura ad ɣren taqbaylit-agi, ad ɣren tamaziɣt, akken yenna Mulud Mɛemmri, win yebɣan taqbaylit ad yissin tira-s. D acu kan, ur walaɣ ara d acu yezmer ad yessami dderya-nsen. Nekkini, tidet kan, imawlan-iw ur ttarun ara tamaziɣt, meɛna nekk ttaruɣ. Mačči d, ur walaɣ ara yezmer ad ibeddel mliḥ deg wamek yettaɛu dderya-k taqbaylit. Acu kan, ilaq ad s-nehder s teqbaylit, d wagi c'est plus important. Tanemmirt-inem. Nɛedda ar gma-tneɣ Naṣer, Naṣer Kemmum. Aɣerbaz-ines, din i yesɣaray. Netta aṭas i yesɣaray, yeɛni yesɣaray aṭas taqbaylit, tamaziɣt, i wid, yeɛni, wessren akka am nekkini, ma nekk ɛeddaɣ-d ar Naṣer, sin iseggasen neɣ tlata. Gma-tneɣ Naṣer, amek twalaḍ diɣ tagnit-agi keččini, tarwa-nneɣ ur ttmeslayen ara taqbaylit, d ugur, akka d-tenna Zahya, akka d-tenna Yasmin, d ugur ameqqran. Ma yella tura imawlan, twalaḍ ad d-qqarent, tagnit tewɛer, taswiɛt tewɛer, lxedma, wihin, wihin, aṭas, aṭas n temsal. Est-ce que, yeɛni, yezmer ad iɛeddi unat-agi, meḥsub nezmer ad nettu tutlayt-agi-nneɣ, axaṭer nettwaḥres? Neɣ d acu i tesɛiḍ d ttawil ad tefkeḍ i yimawlan akkenni tarwa-agi-nneɣ i d-ittenkaren berra n tmurt ad ṭṭfen di tutlayt-agi-nneɣ? La, awal ara d-iniɣ, ilaq ad nẓer belli, ilaq imawlan-agi ad ẓren belli arrac-nneɣ imecṭaḥ ggaren tamawt. Akka, sɛan tigzi, wakken ad gren tamawt d acu yellan d taqbaylit, d acu ur nelli ara, d acu yellan d taṛumit, d acu yellan d taglizit, d acu yellan ayɣer, xaṭer ttwalin, ttidiren-t. Amek? Arrac-nneɣ akk merra sellen i yimawlan-nsen mi ara cennun s teqbaylit. Sellen i tuɣac ttextirin imawlan-nsen. Ttwalin mi ara ččen imawlan-nsen seksu. Ttwalin, ḥeddren, ttruḥun ar tmeɣriwin n Yiqbayliyen-nneɣ, ama d Yennayer, ama d 20 Yebrir, ama d timeɣriwin nniḍen. Akk tigad-agi, wigad-agi merra, d allalen, d allalen usiweḍ n yidles-agi amaziɣ neɣ n teqbaylit. Acuɣer? Wagi umi qqaren l'immersion. Ad yekker deg-s, ur yezmir ara ad t-yenker, ur yezmir ara ad k-yini ur t-walaɣ ara, neɣ ur t-ssineɣ ara, ur ẓriɣ ara. Limer ad tettmeslayeḍ i warrac-nneɣ ɣef les Inuits, wigad i izedɣen deg ugris-inna n Québec. Ad s-tiniḍ d acu tessen, amek i ttidiren, kini ur ẓriɣ ara. Bṣeḥ deg uxxam-nsen, nekkni s Leqbayel-nneɣ, ulac win tettara seksu, ulac win tettara aɣrum, ulac ur ncennu ara, ulac win nessen ara i tuɣac n Meɛṭub, Ayt Mangellat, Zeddak Mulud, d Ḥnifa, tiyaḍ. Donc, wagi akk merra yessawaḍ-iten ad gren tamawt belli yella ayen umi qqaren akkagi idles amaziɣ. Kkren-d deg-s. Tura, tamsalt tameqqrant, amek ara sen-nessiweḍ ad ḥemmlen ciṭuḥ-agi deg yidles-agi i ten-id-yewwḍen? Xaṭer ma tettum dagi ur ttidiren ara idles ttidiren di tmurt. Ma yella di tmurt sɛan 8 swayeɛ, deg tella teqbaylit di berra, tella deg uxxam, tella s imeddukal-nsen, dagi ala ayen ad sen-nehder nekni, Ala ayen ara sellen deg uxxam, ala ara sellen. Ma ddmeḍ mmi-k, ayen d-yesɛedday deg uɣerbaz, wayen yesɛedday deg uxxam, 3 swayeɛ-nni n uxxam, kkes-d akman-agi, nekman akkagi, 3 swayeɛ neɣ 4 swayeɛ-nni ara teqqimeḍ kečč d mmi-k, deg-sent acucef, deg-sent učči, deg-sent lehdur, deg-sent ad tesleḍ i tilifun-inek, ad twaliḍ lexbarat n wayen nniḍen, ciṭuḥ d abruy ara d-tekkseḍ, wakken ad yaki s wayen yellan akka d aqbayli neɣ d amaziɣ. Ilaq ad ten-nessaki. Ilaq ad sen-nɛawen cwiṭ. Amek ara ten-nɛawen? Mi ara yeṭṭef mmi-s taɣect n Ayt Mangellat, ad s-tt-id-yessefhem i mmi-s neɣ i yelli-s. Mi ara yeddem seksu, ad s-d-yessefhem amek i s-yesseḥmel seksu-nni. Telha la pizza, telha la poutine. Beṣṣeḥ ma s-tiniḍ belli d seksu d aɣrum akkagi, axaṭer ad k-id-yesteqsi mmi-k, ayɣer tḥemmleḍ seksu? Ayɣer ala seksu, ayɣer ur teṭṭeḍ ara kečč wagi? Fehmeḍ? D annect-agi i yella ucṭuḥ uselmed. Ur nhedder kan ɣef uxxam. Ilaq-as ciṭuḥ n wallalen-agi akken ad iḥemmel. Ayɣer? Wakken asmi ara yimɣur, ad yaf deg-s wafriwen-is netta. Ur teḥwaǧeḍ ara ad s-tfehmeḍ, ad s-tiniḍ acuɣer d isem-is akka, acuɣer isem-is amenzu, ad k-yeḥrez Rebbi, acuɣer i ntett seksu, acuɣer nḥemmel tuɣac-nneɣ s teqbaylit, acuɣer nemxalaf d medden, nemxalaf ɣef wigad yellan dagi. D annect-agi ilaq ad t-nesḥemmel, ilaq ad t-nexdem. Annect-agi akk yettili-d deg uxxam, deg uɣerbaz, yakk d wallalen-agi n tiknulujit i nettwali di tilivizyu, di tilifun. Wagi, am akka d-tenna Zahiya, d aɣan, c'est un devoir n imawlan. D imawlan-agi i s-ilaqen ad s-fken, ad s-ḥemmlen i uqcic taqbaylit, tamaziɣt, isefra, učči-nneɣ, idles-nneɣ. Ulac wa irewlen deg-s, ulac wa irewlen fell-as. Tagi d tamezwarut. Tin ɣer-s, aseqsi-inek ɣef ma ilaq ad ɣren imawlan ur qqaren ara. Han tḥeḍreḍ keččini, newwi-d iseggasen akkenni, teɣram ciṭuḥ n wayen i ken-nesseɣra, n wayen i nniɣ, ama d tira, ama d tajerrumt, ama d idles, ama d ayen nehḍer akk merra ɣef umezruy neɣ merra. Newwi-d 3 iseggasen lhan. D imeqqranen i tellam akk merra, kul yiwen yeẓra iman-is belli ilaq ad d-yawi taḥjurt-is. Awufan ad ɣren. Ayɣer? Tamezwarut, timerna n tmusni. Ssneɣ taqbaylit ad tt-hedreɣ. Ma ttaruɣ-tt, ma ssneɣ ad tt-ɣreɣ, terna-yi-d tamusni. Ma ssneɣ ad tt-aruɣ, terna-d tamusni nniḍen. Ur ssneɣ-as ara di tmusni. Dagi telha, dagi ilaq ad as-xemmen imawlan i yiman-nsen, ilaq ad ɣren. Ilaq ad ɣren akken ad issinen kul yiwen d acu iḥemmel. Yella wa iḥemmel inugalen, yella wa iḥemmel tuɣac, yella wa lbeɛḍ iḥemmel aẓawan. D annect-agi, mi iruḥ ar s aɣerbaz, ad as-ḥemmlen akk annect-agi, akken ad yizmir ad iɛawen mmi-s neɣ yelli-s, akken ad yizmir ad s-yili d lmendad i mmi-s neɣ yelli-s. Tin ɣer-s, d tikci n umedya. Ad tefkeḍ amedya i mmi-k neɣ yelli-k belli aql-ik ad teɣreḍ. Ad tefkeḍ amedya belli mačči ala netta i yettruḥun deg wass n ssebt ad iɣer, ula keččini tettruḥuḍ ad teɣreḍ, ula keččini yella wayen ur tessineḍ ara ilaq ad tissineḍ. Ilaq ur nesɛi ara, ilaq ara nessemɣar iman-nneɣ, ad d-nini, nekk ssneɣ taqbaylit, ur ḥwaǧeɣ ad ruḥeɣ s aɣerbaz. Ala, ilaq ad nɣer, ilaq ad nettruḥu, nettruḥu s isaragen n tsekla. Ama d isekkilen, ama di tmurt, le café littéraire i xeddmen akkenni. Ayɣer? Mačči lɣaci i yettruḥun ar din, mačči akk ur ssinen ara taqbaylit. Ttruḥun ad d-rnun tamusni, wwin akken yuran adlis, wwin akken ad d-yawin kra n tmusni ur tt-ssineɣ ara, ay tt-id-yawi. Wagi ilaq ad yili d amedya. Ma yella keččini walaɣ ur tḥemmleḍ ara seksu-nni, ulamek ara ay t-id-tḥettmeḍ i nekk ad t-ččeɣ. Hatan tikti-inu. Tin ɣer-s, annect-agi merra d acu-t? Timerna n tmusni i ubabat neɣ i tyemmat, tikci i umedya, wagi d acu d-yeqqar? Wagi yettmeslay-d ɣef tẓayert, un encadrement. Taẓayert ad s-nexdem i uqcic neɣ teqcict-nni, i tmusni-nni, akken ur tettruḥ ara, akken ad tt-yerr d ayla-s, akken ur txelleḍ ara d wayen nniḍen. Tamusni ara s-tefkeḍ keččini i mmi-k, tugar tamusni ara s-d-yawi menwala deg uɣerbaz, ad ag-Rebbi deg unafmis di Oxford. Ayɣer? Ɛla xaṭer truḥ seg wul-ik, tḥemmleḍ-tt, txeddmeḍ deg-s. Hatan d acu. Ma nesked akka tagnit-agi tura, ma xedmeɣ ciṭuḥ n usewzel, Arrac i ilaqen ad issinen, ilaq ad ɣren, ilaq ad ttruḥun s aɣerbaz. Imawlan i ilaqen ad ruḥen s aɣerbaz ad issinen, wakken ad ilin d taẓayert i warrac-agi imecṭaḥen-agi. Awal yenna-t-id win atmi-s Wusɛed Sgellin, yenna-ak, ma tanemmirt-nni i ilaq ad d-tiniḍ, mačči i nekk. Ini-as d timmi-nni neɣ i yelli-nni i d-ixedmen kra, ixedmen, yeǧhed, yexdem cṭuḥ seg yiman-is akken ad yeḥmel, akken ad yemmeslay s teqbaylit-nni. Win akken nekkini kkreɣ-d deg-s. Donc, mi ur d-yekkir ara deg-s, ur d-yekkir ara di tmurt, arraw-nneɣ akk dagi d-kkren. Wigi imexḍa lulen di tmurt, kkren-d dagi. Hata, annect-agi merra d acu-t? Mi ara nesked ɣer llufan, ɣer uqcic, ɣer teqcict, ɣer ilemmasen, ɣer imeqqranen, yesɛa yiwen yiswi. Ama d aselmed n warrac, ama d aselmed imeqqranen. Ama d asnerni-agi n tmusni merra yettawi ɣer ayen umi qqaren, ad tḥemmleḍ iman-ik. Wagi yeqqar-it-id win ad izdak Mulud, ad t-iḍegger Rebbi s lxir. Le sentiment d'appartenance. Ad tḥusseḍ iman-ik belli ad tettekkiḍ deg udrum-agi n Yeqbayliyen. Ad tettekkiḍ deg udrum-agi n wigad-agi itetten seksu, wigad-agi iḥemmlen tamaziɣt taqbaylit. Ad tḥusseḍ iman-ik belli tettekkiḍ yid-sen. Ur teffiɣeḍ ara. Han d acu d-yettawi. Smeḥt-iyi ma ɛeṭṭleɣ. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt a gma-tneɣ Naṣer. Sellem-iyi-d. Tanemmirt tameqqrant. Donc ad nuɣal ar gma-tneɣ Muḥend, Muḥend Belmaḍi. Azul a Muḥend. Azul. Aba tekkseḍ, igerrez. Tanemmirt. Ma tzemreḍ, ma tesɛiḍ acu ad d-ternuḍ ɣef tarwa-agi-nneɣ ur nettmeslay ara taqbaylit, imawlan, diɣen tikkelt, akud d ufud, afud, diɣen tikkelt ad sen-fken i tarwa-nsen, leḥmala akka d-yettmeslay fell-as Naṣer, diɣen tikkelt, i ilaqen i tarwa-nneɣ akken ad ddun deg ubrid-agi-nni n uselmed n teqbaylit, n tutlayt-nneɣ, n tmaziɣt s umata. Awal ar ɣur-k a Muḥend. Taluft meqqret, meḥsub ur teshil ara. Ur teshil ara xaṭer ur teɛni ara kan arrac-agi yellan dagi di Kanada, neɣ imawlan-nsen. Nezmer ad nebdu awal fell-as ula di tmurt, meḥsub ula di tmurt-nneɣ. Axaṭer taqbaylit tassaɛt-agi ur tesɛi ara amkan. Ur tesɛi ara amkan, axaṭer ula di twennaḍt n tmurt taqbaylit, taqbaylit ur teṭṭif ara amkan i s-ilaqen. Ma nwali tamɛict n kul ass, axaṭer taqbaylit aṭas umecwar-is mazal ad telḥu i wakken ad teqḍeɛ cwiṭ tutlayin nniḍen. Ma d-ddmeḍ allalen akk ijdiden i nesseqdac ass-agi, ama deg uxxam, ama deg uɣerbaz, ama di berra, ama di leswaq, ṭṭaqa n tikwal ur sen-tesmi ara s teqbaylit. Ad ddmeḍ, ad d-fkeɣ kan amedya, yeɛni d amecṭuḥ, ayen akka nesseqdac tura, ad d-iniɣ la tablette, ad d-iniɣ la tablette, s trumit ad tt-id-inin akk medden, ad d-iniɣ l'ordinateur, l'ordinateur akk i qqaren medden, ulamma yeɛni, ula xas akken llan wawalen itraren i yettsemmin i tɣawsiwin-agi, umeɛna ur wwiḍent ara ar lɛibad irkelli. Yernu axaṭer i ɣ-tafeḍ, ma yella yiwen yesseqdec awal-agi, le portable, abrid amezwaru, yessexdem-it 20, 30, 40 iberdan, ad yuɣal d win ara s-ikecmen allaɣ, mbeɛd ma ad d-yaweḍ, xas ad yesɛu talɣa-nni taqbaylit. Ass-agi neqqar, ilaq ad nini aselkim, aselkim yuzzel d taqbaylit, meɛna lɣaci ur t-ttaddamen ara, xaṭer nnumen amezwaru-nni. Ma tura, bac ad nuɣal, wagi mačči bac ad d-iniɣ, yebda-d di tmurt. Xaṭer tikwal nebɣa ad d-nini, am akken win yellan di tmurt teqreb-it teqbaylit, ur teqrib ara teqbaylit am akken ilaq ad teqreb. Xaṭer ilaq taqbaylit n wass-agi-nni. Ilaq taqbaylit ara iḥazen akk tameddurt-is. Tameddurt n wass-agi, axaṭer mačči ad d-nini kan ikerri, ikerri nessen-it s teqbaylit, neɣ ad d-nini taɣaṭ, neɣ ad d-nini ttejra, leḥcic, et cetera. Netta mačči d tinna. Mačči d tinna. Yella wayen-nni, meɛna aṭas n leḥwayeǧ nniḍen i d-yernan. Tura ma newweḍ ar dagi ar Kanada, taluft taluft ad timɣur 20 neɣ 100 iberdan ara tiwɛer. Axaṭer ama d imawlan s timmad-nsen tessebɛed-iten tmeddurt-nni n kul ass ɣef teqbaylit, axaṭer mi ara teffɣeḍ kečč ad txedmeḍ s trumit neɣ s teglizit, ma truḥeḍ ad teqḍuḍ, ad teqḍuḍ s trumit neɣ s teglizit, mi ara k-d-ssiwlen s axeddim neɣ ɣef lexlaṣ i wakken ad txellṣeḍ ayen tettwalaseḍ ara ken-id-thedreḍ s trumit neɣ s teglizit, isma tameddurt-ik arkelli, tuget akk n lweqt arkelli, atan truḥ s tmeslayin nniḍen. Iwɛer bac ad tjemɛeḍ lxaṭer-ik i wakken ad tuɣal ɣer tmeslayt-nni-inek. Dderya-nni-inek ur nelli ara yid-k s ṭul n wass, attan daɣen-nni, attan ama d urar, ama akked yerfiqen-nsen, ama d tudert-nni daxel uɣerbaz akked lecyax-nsen, atan ddren s tmeslayt nniḍen. Acu ara d-mmektin? Mbeɛd d acu i d-yeggran bac akken ad t-id-mmektin, neɣ ad yesɛu azal ar ɣur-sen? Axaṭer tura nekkni, axaṭer yella wi d-yennan uqbel-iw, waqila d Busɛid i d-yennan, nekkni ur nesɛi ara lemzeyya. Nekkni ur nesɛi ara lemzeyya. Meḥsub taqbaylit-agi nḥemmel-itt axaṭer d tin i nedder, d ayagi kan. Ma akken ma d-tiniḍ tḥemmleḍ afus-ik, neɣ tḥemmleḍ aḍar-ik, neɣ tḥemmleḍ acebbub-ik, d ayla-k, d ayen i tesɛiḍ. Ur tesɛiḍ ara akk, mi ara d-temmektiḍ temẓi-k, ur tezmireḍ ara ad tt-tkerheḍ, d tinna kan i yellan, ur tezmireḍ ara ad tbeddleḍ s tayeḍ, d tinna, d tinna i d temẓi-k. Ṣafi, ma tesleḍ i lehdur-nni uqbel, axaṭer smektayen-ak-d, isni tetturebbaḍ, isni tembaddaleḍ awal akked imawlan-ik, akked lejdud-ik, akked lǧiran-ik, akked xwali-k, akked ɛmum-ik, akked imeddukal-ik. Ṣafi, d tinna i d tudert-ik di lsas. Ma yella bac akken aqcic ad iḥemmel tameslayt, ilaq ad yili yefreḥ yes, ilaq ad yili yeḍsa yes, ilaq ad yili tesɛa anamek, tesɛa lmeɛna ar ɣur-s. Ilaq ad tili yedder-itt, ilaq ad tili di tudert-is. Nekkni d acu n tudert i nesɛa s teqbaylit dagini di Kanada? Tudert i nesɛa, mi ara nexdem tameɣra. Mi ara nexdem tameɣra, ad nemlil, ama d Yennayer, ama d gar leḥbab, tikwal nettemlil-d, am akken nemyussan, nettemlili-d akken ad nferq, ad aɣ-icrek imensi, neɣ ad aɣ-tecrek tmeɣra, ama 20 yebrir, neɣ ama Yennayer. Taswiɛt-nni, llufan-nni ad tt-idder d ṣṣeḥ. Ad tt-idder, ad tt-id-yesmekti, axaṭer yefreḥ deg-s, yemlal-d arrac nniḍen, yurar yid-sen, axaṭer yeḍra-yas-d wayen i t-iɛeǧben. Wayen i t-iɛeǧben ad as-yecfu. Nekkni ilaq ad ggtent teswiɛin am tagini. Am akken nella d aɣref aqbayli di tmurt-agini, ilaq ad d-nexleq tiswiɛin am tagi ad ṭṭuqtent. Mačči kan di 20 yebrir, ilaq ad ilint kul ddurt. Yerna ad ilint mačči kan d ccna, ilaq ad ilint ad nḥaz iḥricen nniḍen n tmeddurt. Ilaq ad nxemmem amek ara yili uẓawan, ad tili taklut, ad tili, meḥsub ilaq ad ilin leqdicat akkelli i izemren ad rebbin aqcic. Ilaq ad ilint meḥsub d aseɣzef n wayen akken yettidir deg uɣerbaz, deg uɣerbaz. Aɣerbaz-agi, tura nekk di lemtel, arrac-agi d-ittruḥun ar ɣur-i, amek i ten-id-ttmeyyiɣ? Ttmeyyiɣ-ten, ṭṭfeɣ yiwet n terbaɛt, ttmeyyiɣ-t-id tikkelt i 15 n yum. Axaṭer nesɛa snat trebbuyaɛ, imeẓyanen maḍi, nxeddem alma d 7 snin, 8 snin, wid yellan sennig 8 snin d tarbaɛt nniḍen. Nferq-iten di sin yid-neɣ, d sin yiselmaden. Yiwen ixeddem ddurt, yiwen ixeddem ddurt nniḍen. Ddurt i netta, ddurt i nekkini. Yettsemma nekkini arrac-nni i ttmeyyiɣ-ten-id 2 swayeɛ i 15 n yum. D acu ara d-tefkeḍ di 2 swayeɛ i 15 n yum? Yernu meḥsub ad tefruḍ akkelli uguren yellan di tmeslayt, axaṭer ugur amezwaru yezmer ad yebdu di leṣwat, axaṭer tikwal arrac-nni, seg wakken llan kra ur ssinen ara maḍi, maḍi taqbaylit, slan-as, umeɛna ur tt-ssexdamen ara. Tafeḍ ur yezmir ara ad d-yessenṭeq kra n wawalen, axaṭer ula d leṣwat-nni ur iḥfiḍ ara ad ten-id-yessenṭeq. Ur yessin ara ad d-yini xa, ur yessin ara ad d-yini ḥa, ur yessin ara ad d-yini ga. Ur yessin ara ad ifreq gar zza akked ẓẓa, ur yessin ara ad ifreq gar ṭa akked ṭṭa. Wigad-agi irkelli, wigad-agi akk d uguren yellan d imeslayen, yellan di lmenṭeq, di tazwara. Ur yesɛi ara imeslayen imecṭaḥen, meḥsub imeslayen akk imezwura, ilaq ad yissin lɛebd, i wakken meḥsub bac ad tessiwḍeḍ ad d-ixdem tafyirt am akken i tt-ixeddem di trumit. Di trumit, di tefransist, yessen-itt. Yessen ad tt-id-ixdem seg useggas amezwaru. Netta tafeḍ yessaweḍ 6 snin, 7 snin, ur yessin ara, ur yesɛi ara awalen swayes ara d-yebnu tafyirt. Bac akken ad d-yini awal, ad d-yini takti, takti, xas akka d tamecṭuḥt. Amek acu nesselmad? Nesselmad, nessenṭaq-d, nḥeffeḍ awalen. Nḥeffeḍ awalen. Nḥeffeḍ awalen, tura bac akken ad sen-yecfu uqcic, tikwal ad nettɛaraḍ i wakken ad teɛǧeb teswiɛt. Amek i tesseɛjab teswiɛt? S wurar. Nettɛaraḍ ad nexdem aselmed-nni s wurar. Nxeddem-it s ccḍeḥ, nxeddem-it s ccna. Tikwal kan, tadukli-agi, tidukli n Iqbayliyen n Repentigny, tikwal ttawin-d inaẓuren, ma d-yas akka unaẓur ar Montréal i wakken ad yecnu, ad d-iɛeddi, ad t-ẓren warrac-nni. Ad t-ẓren warrac-nni, wakken yezmer lḥal tikwal ad ten-nessiweḍ ad asen-d-yecnu ciṭuḥ, neɣ ad asen-d-yemmeslay ciṭuḥ, bac akken ad sen-d-yeggri di ccfawat. Ma yella yewweḍ-d yiwwas, iwala tizlit-nni, yesla-yas deg uselkim, s internet, neɣ s wayen nniḍen, yezmer ad d-yemmekti belli yessen acennay-nni. Yezmer ad yuɣal ad yili wacu ara t-icerken akked umaḍal-agi n teqbaylit, axaṭer d annect-agi i ilaqen. Yezmer d assaɣen, ad d-yaf d ayen i t-yessenṭḍen ar temɛict-agi-nneɣ, ar yidles-agi-nneɣ. Tifrat, acu i d tifrat? Tifrat d axxam. Ilaq tameslayt ad tili deg uxxam, axaṭer tasaɛet-agi ur nesɛi ara ttawil nniḍen. Axaṭer lukan nessaweḍ, nesɛa ttawil, tameslayt-nni ad tt-id-imlil uqcic yal ass, 2 neɣ 3 swayeɛ deg wass, tili balak ahat ad tefru, ad yefru yiwen uḥric deg-s. Imi ur nessaweḍ ara wannect-agi, axaṭer ulamek, am akken la tura, d axxam kan i d-yeqqimen. D axxam kan i tella tsarut. D imawlan. Tura imawlan-agi ad walin axaṭer ma zemren, axaṭer d acu i ten-d-iǧǧa n lweqt, tamɛict i ttidiren deg wass, d acu n lweqt, d acu n tezmert i sen-d-yeggran, bac ad sen-t-fken i warraw-nsen di teqbaylit-agi-nni. Axaṭer ula d, am akka d-tenna Zahiya, tamsalt-agi n tmacahut, ur zmiren ara akk imawlan ad inin, ad as-siwlen timucuha. Axaṭer aṭas deg-neɣ, ulamma nesla i tmucuha, nettu-tent, axaṭer aṭas ayagi ur tent-neḥka ara. Ma yella ur tent-id-nessawel ara, ad tent-nettu. Yernu acḥal n tmucuha i nesɛa, axaṭer ma d llan gar taqrint, gar timucuha-nneɣ, akked wacḥal n tmucuha i ttafen warrac di lakul-nsen, ur nqeṭṭeɛ ara. Arrac, ismilen irkelli ččuren d idlisen. Kul ṣṣnaf n tmucuha. Safi, ilaq nekkni ad nessiweḍ i wakken-nni, nezmer yeɛni, meḥsub acu, tikwal amek xeddmeɣ nekkini, zemreɣ ad ṭṭfeɣ tamacahut yellan s trumit, yuran s trumit, ad tt-id-ḥkuɣ s teqbaylit, ad tt-ɣreɣ nekkini, ad tt-id-ḥkuɣ. Wagi d ttawil nniḍen. Yettma tagi tezmer ad tili tifrat i yimawlan. Ad daɣen, ad ruḥen ɣer temkarḍiyin yellan, han dagi timkarḍiyin, tiktabin baṭel, ad ruḥen ad d-awin tiktabin, taktabt-nni, ad tt-ɣren nutni, ad tt-id-ssiwlen s teqbaylit. Zemren ad xedmen, yernu ma ayen akka d-qqareɣ, yeɛna arrac imecṭaḥ maḍi, axaṭer ilaq ɣef zik lḥal, ilaq ɣef zik lḥal. Ma yella ifat, ɛeddan kra iseggasen ɣef uqcic, Ula d lmenṭeq-nni yezmer ad isenṭeq taqbaylit akken ilaq. Nniɣ-d seg llina kra leṣwat i ilaqen, i yellan di teqbaylit, mi ara yella mačči di temẓi maḍi, maḍi, maḍi n uqcic-nni, ur yezmir ad tent-isenṭeq. Mi ara yella, atan wamek. Acu dagi ilaq ad izmiren, ilaq imawlan ad bɣun. Ilaq ad bɣun i wakken ad xedmen. Tayict-agi, tura, nekkini, asiwel-inu, meḥsub bac akken ur tettuɣ ara, ilaq ad nezmer meḥsub ad nemtafaq, am wigad-agi akk yettxemmimen ɣef temsalt-agi, wigad-agi yeddren, meḥsub yesɛan tarmit di lecɣal-agi, jerrben akka ciṭuḥ, ama deg sseɣren, neɣ llan di tdukliwin, neɣ qqaren, llan wid yettxemmimen, ulamma xas ur llan ara deg unnar-agi, meɛna ttxemmimen, sɛan ugur. Sɛan ugur, yernu sɛan ttawilat swayes ara d-afen tifrat. Nezmer ad neddukel i wakken ad nxemmem, ad naf ciṭuḥ n ttawil swayes ara nebdu. Ad nebdu swayes ara nḥami imawlan-agi, i wakken ad slemden arraw-nsen deg uxxam. Atan wacu wawal-iw amezwaru. Tanemmirt, tanemmirt a gma-nneɣ Muḥend, tanemmirt tameqqrant, d awal igerrzen nezzeh aṭas, aṭas. Ur ntettu ara gma-tneɣ Bussaɛd, Bussaɛd, xas akken ikmasi-d zeg yella ciṭuḥ, ad s-nefk diɣen tikit ciṭuḥ akka n wakud akken ad d-ikemmel ma yesɛa ad yernu ɣef useqsi-agi-ni, tarwa-nneɣ ur nettmeslay ara, imawlan diɣen tikit, d acu d ilalen i sen-ilaqen akkenni tarwa ad teddu ad tmeslay diɣen. Atan a Bussaɛd, usiɣ-d ar ɣur-k. Ẓram, ur umineɣ ara belli laka tussna, une science exacte, neɣ science humaine, ideg ad d-tafeḍ tifrat i wuguren yellan. Belli ad teslemdeḍ neɣ tarwa-inek bnadem ad tt-issin. Aql-aɣ nesselmad, d iselmaden da nniḍen, nekk sselmadeɣ di tesdawit, sselmadeɣ tikwal tafransist, sselmadeɣ ayen mi neqqar la communication, hein. Ulac kra tussna belli bnadem ad s-tiniḍ tura llufanat, atah ubrid ilaqen, imusnawen nnan-d akka, ad neḍfer abrid-agi, dɣa teddez tebrez, tarwa-nneɣ ad issin tameslayt tɛedda. Llant kra tmussniwin yellan di tussniwin nniḍen. Donc, il y a quelques réflexions, théories, approches, selon différentes disciplines, ideg nessexdam nekkni, ssexdamen wiyaḍ. Yiwet deg-sent, d tin imi qqaren anida bnadem mi ara d-ilul llufan, ur ilaq ara ad s-yini yiwen tura nekk ad rǧuɣ ar 5 iseggasen, 5 iseggasen, 10 iseggasen, 10 iseggasen, dɣa ad bduɣ tameslayt-inu. Uqbel ad d-ilal, ma tzemreḍ, mmeslay ar tɛebbuḍt n yemma-s. Akken i xemmeɣ yis-i nekkini. Llan kra s-inin yedderwec Bussaɛd, yal yiwen yedderwec iman-is. Ama s teqbaylit, awi-d ukan derwec ɣef teqbaylit telha. Akken i s-yennan akken taderwict n tayri, tagi d taderwict n teqbaylit. Telha. Yal yiwen ixemmem iman-is. Nekk ẓriɣ d acu i bɣiɣ. Imeɛna-s, bɣiɣ ad tili d tanamit i yiman-iw. Mi ara d-ilal llufan, dayen d taqbaylit. Umbeɛd, lula-d d taqbaylit. Nnumeɣ. Nnumeɣ, ur ttmeslayeɣ ala taqbaylit yid-s. Ama deg uxxam, ama berra. Ulac akk leḥya neɣ akk le complexe du colonisé-agi i k-iqqar Albert Memmi, aṭas ayagi i sɛeddaɣ nekkini. Ufiɣ-as tifrat deg wasmi i lliɣ deg uɣerbaz, nekcem ar uɣerbaz, à l'école primaire i taddart, yella deux Palestiniens i taddart-nneɣ, acḥal, 1200 mètres d'altitude neɣ 1400, adfel yekkat d leɛǧeb, asemmiḍ, yekkat-aɣ s rrkuy d winnat, yeqqar-d ur heddret ara s teqjunit-nni-ines, yeqqar-d ur ttmeslayet ara, nekkni nefhem ara, dɣa acu i d-yessuqjun akken, ḥacakum yeɛni, i d-yessuqjun dinna, ayɣer? Axaṭer yuli-d fuli war ass-a, ayen i yesɛedda fell-aneɣ. Yenna-k, ur ilaq ara ad tesxertumem s tmeslayt-agi les sauvages. Teqqim-iyi da. D acu n tmeslayt-nsen? I taddart! Umbeɛd, kkreɣ-d di Lezzayer Tamaneɣt, acḥal iseggasen i sɛeddaɣ din? Walaɣ Leqbayel din. Walaɣ d Leqbayel. D tin i yi-iceɣben. Umbeɛd d Fransa, walaɣ les Beurs. Tin i yi-iceɣben mliḥ, yiwet tikkelt dinna di Paris 8, i Saint-Denis, nɛedda dinna l'arrêt La République. Wayeḍ yella ɣer tɣemmert-nni n tramway, llan yemɣaren. Ttɣiman dinna d imɣaren d Leqbayel, ttemlilin dinna. Yiwet tikkelt nɛedda-d nekk d yiwen umeddakel-iw, nruḥ ɣer tesdawit Paris 8. Wa, nettraǧu aṭram, yenna-ak yiwen umɣar, yenna-ak, awa, ass-agi ṭram waqila en panne, ɛeddat 2 swayeɛ ur d-iɛedda ara. Dɣa yiwen umɣar yenna-ak, a Leqbayel kunwi, nniɣ-as ih. Yenna-ak, ma ulac uɣilif, ad iyi-d-tesɣrem tabrat. Neqqim nekk d umeddakel-nni-inu, nniɣ-as, ad ak-d-nesɣer tabrat, mačči d aɣilif, yejbed-d tabrat-is. Ayɣer i bɣiɣ ad d-fkeɣ akkagi n yimedyaten? Qqaren-ak s tefransist, ɣas akka ḥla di teqbaylit. Yal tamsirt, d tamsirt n ddunit a bnadem. Umbeɛd imusnawen ttafen-as-d tifrat amek ara tt-rren d tamusni tussnant. Imeɛna ils théorisent les exemples de la vie. Ihi tagi d amedya, amya. Nezmer ad uɣaleɣ ad d-fkeɣ amedya n Jacques Derrida. Akka i d-truḥ tiktiwin. Ihi amɣar-agi nebda neqqar, nesɣaray-as-d tabrat-nni, nqedd wayeḍ, yenna-k, wa yenker sɛiɣ tabrat nniḍen. Umbeɛd steqsaɣ wis sin, nniɣ-as, amek yal ma tesɛum tabrat i tt-id-tawim ar dagi? Yenna-k, la, nekk akka xeddmeɣ mi sliɣ yiwen s teqbaylit, ad s-iniɣ i tt-id-isɣer. Ameddakel-nni-inu yenna-yas, ayɣer ur tesɛim ara dderya, neɣ amek drus-agi d-tusam di tmurt? Yenna, ẓriɣ d ccarwa, ccarwa, yeɛni, mačči ḥaca nekk, ladɣa ameddakel-nni-inu diɣen. Yenna-yas, tesɛam dderya ha dagi, neɣ? Nniɣ-as, kunwi acḥal-agi njaḥ dagi di Fransa, arraw-nneɣ dagi d-kkren, s tikkelt iseggasen imezwura, ma nezmer cwiṭ umeṣruf nruḥ ar tmurt, mwali d ayen i d-iqqimen, d ayen i yellan. Twalaḍ, tudert ur teshil ara fell-asen. Am nekni, asmi d-newweḍ ar dagi, daɣen ur teshil ara. Umbeɛd nɣil i wakken ad afen iman-nsen, ttaǧǧa-ten d tafransist, tikwal nekkni nettɛaraḍ ad nissin cwiṭ tafransist, axaṭer nettwaḥqer. Umbeɛd ami tuɣal ulac acu i ɣ-icerken nekkni gar tarwa-nneɣ. Umbeɛd tarwa-nneɣ bla ɣ-d-ɣren tibratin. S wacu? S tefransist, tafransist ur nessin ara. Nuɣal ad nettmeslay ara deg wagar-aneɣ deg uxxam. Ulac d acu i ɣ-isdukkin. Bdan sin imɣaren-nni ṭṭerḍqen d imeṭṭawen. Acḥal yid-sen dinna? Ɛeddan di 10 imɣaren dinna, ttɣiman akk di les bancs, neẓra ma tessnem la République, ar ṭṭerf n tramway. D tawaɣit. Ṭṭerḍqen d imeṭṭawen, wa yeffer, wa s tuffra. Sin-nni yellan ɛinani, acu ffren zdat-neɣ. Umbeɛd, ṭṭurceɣ-d, nniɣ-as ssiɛqa. D ayen walaɣ di Lezzayer tamaneɣt, i walaɣ di Fransa, i yeḍran di Fransa, i izemren ad d-yeḍru dagi nnan. Ayɣer ad d-teḍru ɣer-neɣ? Ur ilaq ara ad d-teḍru, nekkini ḥaṣun ad yewteɣ i wakken ur yi-d-ḍerru ara i nekk. Tura tagi d amedya n tebrat. Inḍeq-d umɣar-nni, ifi d-nesɣer, wis sin imi d-tesɣer tabrat, yenna-k, ẓriɣ neɣ akka. Yenna-k tameṭṭut-iw ad teffeɣ ṣṣbeḥ, ad truḥ ad tnadi timɣarin nniḍen am nettat ad qeṣṣrent cwiṭ s teqbaylit, d ayagi i d-yeqqimen. Yenna-k nekkini ad ffɣeɣ ɣer dagini, umbeɛd yawan gučči nruḥ, am akkenni nefka ttiɛad nekk d tmeṭṭut-iw ad naweḍ ad nesqnunec cwiṭ ad nečč, ad neffeɣ yal yiwen. Yenna-k axaṭer deg wagar-aneɣ ad nqeṣṣer cwiṭ d acu d iɣeblan n tarwa-nneɣ. Tarwa-nneɣ ffɣen, keččmen-d deg yiḍ, tikwal ur d-keččmen ara, uɣalen mačči d tarwa-nneɣ. Fransa tewwi-yaɣ tarwa-nneɣ. Mbeɛd nniɣ-as, i tura nekni, s ugdud-agi ass-a i d-yekkren am imezwura-nneɣ, di Lezzayer adabu wwin-aɣ, wwin tarwa-nneɣ. Di Fransa wwin tarwa-nneɣ. Dagi ɣ-awin tarwa-nneɣ. Acu ad d-iqqimen? Ad nenger. D acu ara d-iqqimen a bnadem i wakken-nni nekni ad neqqim d agdud? Ilaq ad tebnuɣ nekkini belli tarwa-inu ur tettuɣal ara d tarwa tajenṭaḍt-inu. Imeɛna-s, ilaq tarwa-inu ad tili d tarwa-inu. D acu ara icudden ar tarwa-inu, belli d tarwa-inu? Ma ulac taqbaylit, taqbaylit mačči d tameslayt kan, d aṭas, aṭas. Ihi taqbaylit-nni iqas-iyi anda ddiɣ, anda d-neḍqeɣ, mi tella tarwa-inu d taqbaylit. Ama deg uxxam, ama berra, tura s yelli nniɣ-as i tmeqqrant-agi, nniɣ-as ma tebɣiḍ ad nxemmem abesekliḍ, ad nruḥ ad nmerreḥ, ad nyeḥḥu cwiṭ, ad nruḥ s teqbaylit. Nniɣ-as ad nezzi, ad nyeḥḥu, ad nqeṣṣer, ad nečč, ad d-teɛreq. Ad d-teɛreq s tefransist, nniɣ-as ini xaṭi s teqbaylit akken qqar. Mi ara tamecṭuḥt-nni teɛreq-d aṭas, qqareɣ-as ur fehmeɣ ara taqjunit. Tura i Leqbayel, tiqbayliyin i d-isellen akkagini, awal-agi n teqjunit, ur yezmir ara yiwen neɣ yiwet ay d-yini, qqar-asen-tiniḍ d tarwa-inu ẓriɣ. Xaṭer Ɛeddant fell-aneɣ ccɛeb, d-iniɣ yal ass s teqbaylit. Llan kra tettrun-d belli d aɣrum i yuɛren. Aɣrum bla lemzegga-inek a bnadem ad tazzleḍ ad t-id-tawiḍ i wakken ad tesker tarwa-inek. Taqbaylit d kečč, iman-is d kečč i d taqbaylit. Ma tebriḍ-as, wi d taqbaylit-nni ad k-tebru. Llan kra, ahat tafeḍ akin ur ɛad fehmen akka i d-tennam akkagini, meɛna ur ttmeslayen ara. Axaṭer imawlan ur ttmeslayen ara s teqbaylit i tarwa-nsen. Llan kra ur ɛad ttmeslayeɣ, meɛna fehmen, axaṭer ur tettmeslayeḍ ara s teqbaylit. Mačči d ameslay i tettmeslayeḍ. Win ur s-qqaren ara ameslay. Ameslay ilaq-as tettmeslayeḍ s teqbaylit, ay d-yerr s teqbaylit, winna qqaren-as ttmeslayeɣ taqbaylit. Ameslay, mara, ayen mi qqaren s tefransist, la communication. La communication, mara k-nehder s tefransist, on va se communiquer en français, on se communique en kabyle. Meɛna-s ad nemmeslay s yiwet tmeslayt, anida i k-nemmeslay i yi-d-terreḍ. Ma yella k-in-ttmeslayeɣ s teqbaylit, ay d-terreḍ s tefransist, winna qqaren-as un code switching. D asxelleḍ n tmeslayin. Mačči d ameslay winna. C'est pas de la communication unilingue neɣ entre deux langues. D lekdeb. Umbeɛd tamsalt nniḍen, kra ak-yini, i wakken ad d-yawi iman-is i la garderie, ma ur t-ɛezzlen ara deg uɣerbaz. Ad negrim a taɣeddiwt. Ad nekcem ar uɣerbaz ur nessin ara taqejjunit-agi akk taɛerbubt-agi-nsen akk. Ḥettmen-aɣ tuli-d f wulawen-nneɣ. Neqqi nessen-itt. Axaṭer nufa belli tḥettem, umbeɛd nessexdam-itt mgal widak-nni i yebɣan ad ɣ-ttḥerṣen, ad ɣ-kksen taqbaylit. U tamsalt nniḍen. Amuli ur sɛun ara imeddukal. Negrim a taɣeddiwt i tikkelt nniḍen. Amek akka ur sɛun ara, tɣileḍ imeddukal ara llan iɣaci ma ttmeslayen d igugamen, ara uɣalen d imeddukal. Ɣilen s wawalen ara uɣalen d imeddukal. Imecṭuḥen, awi-d kan ad uraren, ur teḥwaǧeḍ ara imeslayen, tikwal ur ttmeslayen ara yakk imecṭuḥen. Aha, tafeḍ iǧenǧunen-nni tturaren yis-sen, ḥwaǧen ara. Aṭas imawlan, ama d tameṭṭut ama d argaz, wellah ar kif kif, ama argaz ama tameṭṭut, ad wen-d-iniɣ tidet. Nekk cabeɣ, ur cabeɣ ara ugar-nwen. Uɣaleɣ ur ufiɣ ara akk kra n umgired, ama d tameṭṭut ama d argaz. Aha, tafeḍ d argaz d tameṭṭut, ad k-yini wellah ar d tameṭṭut-iw, axaṭer ur tettmeslay ara s teqbaylit. Wellah ar d argaz-iw. Tameṭṭut-iw neɣ ẓriɣ aniwa imeslayen ur imeslay ara taqbaylit, ur yi-d-tuqiɛ ara. Ur yi-d-tuqiɛ ara. Teqqim-d ɣur-i. Teqqim-d ɣur-i nekkini ad mmeslayeɣ s teqbaylit, axaṭer s teqbaylit i bɣiɣ ad mmeslayeɣ, ad ddreɣ d tarwa-inu. Tuqiɛ-d nekk deg wiyaḍ nekkin. Nuɣal akk nettraǧu deg wiyaḍ. Nettraǧu ma ad ɣ-tt-id-awin wiyaḍ. Wiyaḍ d adabu, wissen ma ad ɣ-tt-id-ifk. Wissen ma ad tt-iqbel. Tuqiɛ-d nekk tameṭṭut-iw neɣ albaɛḍ, neɣ lǧar, neɣ baba, neɣ yemma, neɣ wiyaḍ ma qeblen, neɣ mmeslayen, ur d-tuqiɛ ara. D acu? Ma yella ttmeslayen s teqbaylit. Mi ara yili ar tama-inu, ar tama n dderya-inu, ad ḥettmeɣ ɣef wiyaḍ ad mmeslayen taqbaylit. Tarwa-inu. I wakken tarwa-inu ad ẓren belli llan wiyaḍ yettmeslayen taqbaylit, ur ttaggaden ara ddunit, belli ad negren. Tinna ad d-greɣ iman-iw. Ayɣer ad d-greɣ iman-iw? Xaṭer d tarwa-inu. Ma mačči d tarwa-inu, ur yi-d-tuqiɛ ara nekkin. Ass-agi imdanen, Leqbayel, Tiqbayliyin, fehmen belli teqqim-d ɣer-sen. Ur yeqqar ara, mazal-iten ad ssaṭaɛen kra yekka wass, ad senniden, ad serren ṣṣerf i wiyaḍ. Wi s-tger-itt i wa? Zik, c'est le pouvoir ur yebɣin ara. Atan tura. Nekkni di Ottawa, ẓriɣ acḥal ttxelliṣen i useggas imawlan, belli ad ten-id-awin di septembre arma juin, abrid i ssmana, snat swayeɛ d nnefs. Acḥal ttxelliṣen? Aha, init-iyi-d. Fah, yeɛni, ma nniɣ-awen-d, ad wen-d-iniɣ. Ma tennam-iyi-d, ad wen-d-iniɣ. 10 dollars. 10 idularen i useggas. Wid les pays communistes anciennement, la Russie d winna, ulac. Akken i d-nenna akken Zahya, yenna-ak, cki baṭel. Mačči kan baṭel. Adabu n Lezzayer, langue nationale et officielle, umbeɛd wexxren iɣaci. Ẓram, newweḍ ar yiwet tegnit anida zik ttaɛraḍeɣ ad sseqneɛeɣ iɣaci. Umbeɛd ur sseqnaɛeɣ ara akk. Ur sseqnaɛeɣ ara, uɣaleɣ d amedya. Imeɛna-s ad d-fkeɣ amedya, tebɣiḍ, iɛǧeb-ak, ṭṭef-it. Nekk ad d-fkeɣ amedya. Amedya, yiwen teɛǧeb-as temsirt-agi, yerna ur d-nusi ara akk nessen kullec. Ad d-fkeɣ amedya. kra n tifrat. Nniɣ-d sgellin, yaq yiwen yal tikkelt ad yettmeslay taqbaylit d tarwa-ines. Ur yessin ara awalan. Ad iddem awalan, Dda Lmulud, isefra, Ccix Muḥend illa, amawal berra. Aṭas n wadlisen, iččaren n uɣebbar. Ttruḥen da truḥen, ččaren n uɣebbar. Ayɣer ur qqaren ara Leqbayel? Asbucca d imezwura. Ah oui, je parle toutes les langues. Acu tmeslay, acu lḥaya, neẓra-t. Ad uɣaleɣ ar umedya-agi. Umbeɛd, tayeḍ nniḍen. Ma teffɣeḍ, tebɣiḍ ad turareḍ dderya-inek, tneḍqeḍ, neḍqeḍ s teqbaylit. Ad tuɣal d tanamit. Ilaq ad tili d tanamit s wass tqenɛeḍ. Mačči d yiwen ad iruḥen ad k-yini ilaq. D kečč, d kemm. Umbeɛd, ma ad tili s wass tqenɛeḍ, ad s-tefkeḍ azal. Yeɛreq-d tarwa-nni-inek, ini-as s teqbaylit neqqar akka, ad s-d-iɛiwed abrid, ad k-issefqeɛ, ẓriɣ ad yali ufwad-ik. Ad tuɣaleḍ yiwwas ad d-inḍeq s teqbaylit, ad k-id-tas nnehta, uy, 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 zeɛma, ur neggreɣ ara zeɛma. Mazal. Umbeɛd ad k-d-ifk lǧehd ad ternuḍ. Ilaq ad tcerweḍ merriɣet. Tefka amedya, gar imedyaten, aṭas imedyaten i yellan. Tarwa-inu tekker-d dagi akken d-tekker akk tarwa-nwen kunwi. Tikkelt tamezwarut i ruḥet ar tmurt, tamecṭuḥt akk tesɛa uxus iseggasen, 4 iseggasen, tameqqrant tesɛa 10, 10 iseggasen. Nruḥ i uktuber-agi iɛeddan. Deg mi nruḥ sya, ur nbeddel ara akk, nettmeslay s teqbaylit, di ṛṛuplan nettmeslay s teqbaylit, truḥ les hôtesses de l'air-nni, tenna-k s tɛerbubt-nni n čekčuka, tenna-k, tenna-yas i tmeqqrant-nni, tenna-yas acu ad tesweḍ? Tameqqrant-nni tmuqel-iyi-d, tṣeḍḥa. Dɣa nniɣ-as madame. Nniɣ-as s teqbaylit tamezwarut, ur tfehhem ara tayen taɛrabt. Tfehhem kan taqbaylit akked cwiṭ tefransist. Ɣas akka tfehhem akken i yaq tafransist. Nniɣ-as cwiṭ. Iwakken ad nẓer d acu ma tenḍeq-d s teqbaylit, l'hôtesse de l'air, tenna-yas d acu ad tesweḍ? Nniɣ-as ssiɛqa qessam, ayɣer nekk heddreɣ-as s teqbaylit, heddreɣ-as s teqbaylit, langue nationale officielle, Air Couscous-agi n Lezzayer neɣ n Kanada? Air Algérie. Tfehmeḍ? Umbeɛd mi yi-d-syaken yelli, ayɣer i s-nniɣ i l'hôtesse de l'air-nni akked yeɛni wid lǧiran akk ẓran-iyi? Iwakken ad sekneɣ yelli belli ḥader ad tsemḥeḍ di tren, akken neqqar tren. Hder-as s teqbaylit, ini-as ur fehhmeɣ ara, hder-iyi s teqbaylit. Di Kanada, Air Canada s tehder s tefransist ur yessin ara, ad iruḥ ad yawi yiwen yessen. Tfehmeḍ? Ilaq di yal mi ara temḥiḥdeḍ dderya-inek a bnadem, d tamusni n ddunit ara sen-tefkeḍ ɣef teqbaylit-nni. Ur ilaq ara tsemḥeḍ, ad s-tiniḍ tura, a si Mɣawya, ur nesɛi ara lweqt, ad nruḥ ad neqḍu. Ad nruḥ anda nebɣu neqḍu. Ass-agi ad nawi baṭaṭa, acu tenniḍ, icciḍ, ad nawi cwiṭ, neɣ? Ussan-nni iɛeddan, nxeddem ẓrudya tgerrez. Txemmeḍ cwiya lɛeṣban, winat. Ad nruḥ anda ɣ-ihwa, ar Costco, ar winat, anda truḥeḍ, ar tḥuna. D taqbaylit. Umbeɛd imdanen smeḥsisen-d neɣ. Tuqeɛ-d nekk d iɛeẓriyen-nsen, nekkin. Nekk ddunit-iw d tin n dderya-inu. Nekkni nxeddem kullec i medden. Ad ɣ-d-ẓren medden, amuli medden ad s-inin ur integrin ara. Anida akka integri-agi-ni? Win qqaren-as le complexe du colonisé, c'est la haine de soi, i s-qqaren. Iḥeqqer iman-is bnadem. Llufanat, ma ttḥussun mliḥ, mi ara ẓren imawlan ḥeqren iman-nsen, ad ḥeqren iman-nsen, ur ttizmiren ara ad brun i yiẓuran-nsen. Aṭas ur yeẓrin ara. La psychologie de l'enfant d leɛjeb ayen i d-wwin imusnawen. Tagi, kra rran iman-nsen ssnen tafransist. Wala awal tafransist ma ssnen. Ayɣer? Axaṭer ur qqaren ara ayen mi qqar gar wawalen, neɣ entre les lignes. Entre les mots qqaren ara, qqaren kan s uɣebbar s ufella, tabaɛen kan d asbuccan. Alors, ad fakeɣ tamsalt-agi mi nruḥ ar tmurt. Nruḥ. Umbeɛd mi d-nuɣal, ad tt-id-gezmeɣ kan, newweḍ ar dinna ar tmurt, ẓriɣ yella wayen aṭas i ibeddlen. Nekkini 18 iseggasen ayagi ur ruḥeɣ ara ar tmurt, armi d tagi, voilà. Ur d-kkirent ara yessi di tmurt. Ur sselmdeɣ ara taqbaylit i tarwa-inu belli i wakken ad mmeslayent d imawlan-iw. Xaṭer aṭas i yettxemmimen ta, i wakken ma ruḥent ar tmurt. 10 iseggasen, tameqqrant ur truḥ ara ar tmurt armi d 10 iseggasen. Ayɣer werǧin xemmemeɣ belli ad truḥ ar tmurt? Xemmemeɣ belli ad tmeslay yid-i, mačči tmurt. Xemmeɣ belli ad tmeslay, ad teqqim teqbaylit-nni gar-i yid-s, mačči gar-i, gar-as d imawlan-iw. Izmer ḥay ur teẓra ara akk imawlan-iw akk. Izmer iḥay. Dɣa nettxemmim kan i wiyaḍ. Nettdeggir-itt akk i wiyaḍ. Ihi mi d-nuɣal di tmurt, ad tt-id-fakeɣ. Mi d-nuɣal di tmurt, nebda neqqim daxel n ṛṛuplan-nni, ḥaṣun teẓram amek liḥala n Air Couscous, umbeɛd tella yiwet twacult zdat-neɣ. Bdan asfenṭizen d acu tefransist n Jjelḥaya. Aziɣ-nni akka ttmeslayeɣ d yessi, deg imi d-nruḥ di tmanaɣt di Lezzayer, armi d Montréal. Aziɣ-nni irkem-d ubazin-nsen di sin yid-sen. Imi ttmeslayen d acu tefransist, d acu lḥaya, mi d-neffeɣ qrib ad nḥudd daxel l'aéroport i Montréal, inḍeq-d wergaz-nni-inek, wa mmi-s tmurt, wallah, j'aimerais, enfin, ad tt-id-gezmeɣ kan akka, xaṭer ur cfiɣ ara, uriɣ-tt-id yakan, enregistriɣ s cellulaire-inu, mais ad fkeɣ kan agzul, un résumé. Mi ḥaṣun. Iruḥ i wakken ad yi-d-yefk zeɛma, yenna-k a mmi-s tmurt, wallah, j'ai remarqué belli waqila keččini deg udrar i d-tegrarbeḍ, i d-truḥeḍ ass-agi, teẓriḍ amek, pour s'intégrer, ilaq ad tmeslayeḍ s tefransist i tarwa-inek, wallah ara, nekkini d tmeṭṭut-iw, on vous a entendu, d acu tefransist, d acu lḥaya, ẓriɣ d askerfeẓ, ah. Wallah, ça fait 3 ans nekkni, on a décidé, nekkini d tmeṭṭut-iw, pour parler français, i wakken i tarwa-nneɣ pour intégrer. Ẓriɣ d askerfeẓ. Ttaɛraḍeɣ ad imitiɣ, axaṭer yettali-d winat wul-ik a bnadem, mi ara tesleḍ, aynat ur ṭṭifen di tefransist, ur ṭṭifen di teqbaylit, ad iruḥ ad k-yini ad k-d-fkeɣ un conseil. Efk kan les conseils iman-ik, ḥuǧ ara nekk des conseils. Umbeɛd ǧǧiɣ akken i as-yesṭerṭur-d akken akkit, ḥaca-ken, axaṭer wagi d awal n winat Muḥya, ah. Yenna-yas isberbiṛ-d tikwal. Deg yiwet tkasit iqqar-as yesṭerṭur, imeɛna-s taṭaṭaṭaṭaṭaṭ. Ihi yebda-ten-id akk, ireggu-ten-id akk dinna. Yenna-k, pour s'intégrer, tarwa-nneɣ, ilaq, il faut parler français, tihin, nous, on a décidé, nitni d imecṭuḥen, lulen di tmurt, mi newwi-ten-id s lefransi. Nniɣ-as qerri-w, ma d tagi d tafransist, ur ṭṭifen di teqbaylit, ur ṭṭifen di tefransist. U yerna fkan-asen ismawen zeɛma imaziɣen. Ifuk-d akken akk. Nniɣ-as, mmi-s n tmurt, nniɣ-as, amek akken akk, acu akken i d-yesxerweḍ, nniɣ-as, nekkini 18 iseggasen ayagi ur kcimeɣ ara tmurt, ma d yessi, tikkelt tamezwarut i kecment ar tmurt, tameqqrant tesɛa 10 iseggasen, tamecṭuḥt tesɛa 4 iseggasen. Ur ḥwaǧeɣ ara yiwen ad iger iman-is di ttrebga yellan inu gar-i akked tarwa-inu. Tfehmeḍ? Yal yiwen yɛas axxam-is, tarwa-ines ar wexxam. Tfehmeḍ? Tebɣiḍ keččini 3 ans, tebɣiḍ ad tintégriḍ, désintégrer neɣ intégrer, ur d-tuqiɛ ara. Nekki ẓriɣ. Ẓriɣ acu i bɣiɣ i tarwa-inu. Ur s-nniɣ ara belli yessi atan ttmeslayent kada wa kada tmeslayin. Ḥwaǧeɣ ara nekk. Xaṭer ttmeslayent iman-nsent. Acu i yi-iceɣben d taqbaylit. Nniɣ-as, a mmi-s n tmurt, nekkini mi d-grarbeɣ di taddart ass-a, atan ihi, deg wasmi d-kkret di Kanada ar ass-a d taqbaylit, ama smeɛmdeɣ. Zeɛma keččini tura bɣiɣ meslay s tefransist neɣ s lxaluṭa-agi d-tebdiḍ akka, tin kra, ur d-tuqiɛ ara nekkini, tfehmeḍ? Efk-iyi talwit. Umbeɛd tenna-yas tmeṭṭut-is, suter-as ssmaḥ, ayen nniɣ-as a mmi-s n tmurt. Nniɣ-as abrid iḍul di sya ar Ottawa, efk-iyi talwit di leɛnaya-k. Ḥwaǧeɣ ara nekkini. Wala dɣa nuɣal les donneurs de leçons akk. Asbucca, donneur de leçons, la haine de soi, le complexe du, mačči d yiwet. Umbeɛd ẓriɣ, imi k-d-nniɣ, y a pas de science. Ah, yeɛni exact, bla s-t-id-tafeḍ tifrat. Teqqim-d ar yal yiwen, ilaq ad tt-ifru deg wallaɣ-is, d wamek umbeɛd i tt-ifru d warraw-is. Ma teẓriḍ imawlan texḍi akk daxel. Acu tettraǧuḍ akka-gini? Tura mi d-fkiɣ akka amedya akka-gini, mi d-nniɣ ilaq-ak a bnadem tameslayt deg uxxam, berra, d winna. Igad yebɣan ad tebɛen abrid-agi, u ayen d-nniɣ akka i nxeddmeɣ nekkini. Ma yella win ixuṣṣen, ulac wi tt-id-iṭṭfen di tqacuct tgerrez. Winnat Nnaṣer, tinnat Yasmin, neɣ Muḥend, neɣ Zahya, yal yiwen yesɛa ta, kečč Lmehdi, nesɛa akk, yal yiwen d acu d tifrat i yettwali. Nekkini ayen d-tennam, uriɣ seg-llina, nniɣ-as atah, tagi lɛara d taɣawsa, ad tt-ɛerḍeɣ ad waliɣ. Fehmeḍ? i wakken taqbaylit ad teqqim. Umbeɛd kra ɣilen sɛan-d dderya, dɣa ad ddun akken ddan waman. Aɣbel ameqqran, mačči d aman-nni zeddigen i ttwalin. D acu nutni ɣilen zeddigit. Amek? Lɣaci ur ɛad tura c'est à la mode, ad nettmeslay ala s tefransist. Kra c'est à la mode d taɛrabt. Netta la mode-nni, qqaren-as winna zzedwa. Ma tɛedda-d, ur tessefriḍ ara ma d zzedwa igerrzen neɣ ala, ad tedduḍ ad tegrirbeḍ ma tegrareb zzedwa-nni. Ma tefriḍ seg iman-ik, teẓriḍ d acu i tebɣiḍ. Iɛǧeb-ak cwiṭ di zzedwa-nni, ad t-id-ddmeḍ, ad teẓreḍ, ad tesɛeddiḍ tagnit. Yes, ma ad t-tḍeggreḍ. La mode akka-gini. Wigi ṭṭafaren aya, d aferfur la mode. Tfehmeḍ? Uɣalen akk, kkaten akk anyir-nsen lqaɛa, ruḥ ar tmurt, ar taddart, ufiɣ kra n widak-nni yekkaten lkif, ẓẓeṭla akk d tissit, uɣalen d at ičumar ttẓallan. Ahan tafeḍ kra aferfur-nni deg iseggasen n 90. Arraw-nsen werǧin mmeslayen taqbaylit ilaqen, uɣalen d Imaziɣen deg yiggwas. Umbeɛd ad k-inin nekkni c'est des leaders. Ayɣer? Axaṭer igad-agi ur ttefrin ara da. Aṭas i nesɛa, xas yesɛa ingénieur en électronique. Ad tafeḍ ur tt-yefri ara da. Daymi i k-d-nniɣ, ulac kra n tmussni d-ifkan tifrat yakk i temsal-agi. Yal yiwen ad iẓer acu i yebɣa, d acu les objectifs. Nekkini taqbaylit ad d-teqqim. Bla ad d-teqqim amek? Ad ttmeslayeɣ yal ass, yal dqiqa, yal tagnit. I wakken tarwa-inu ur tṣeḍḥa ara yes. I wakken ad tḥuss belli taqbaylit ines. Mačči inu kan, ines netta tarwa. Ur ilaq ara s-tiniḍ inu. Inek ad s-tefkeḍ, umbeɛd yexdem ayen s-ihwan. Asger imɣuren, ma bɣan ad tt-ttun, ttun-tt. Mi uqbel ad imɣuren, wellah ar tt-ṭṭfen. Bɣan neɣ ur bɣin. Ayɣer? Xaṭer tinna akken i k-ini c'est démocratique, démocratique, gwinat. Seg ara yaweḍ 18, 20 iseggasen, dinna c'est démocratique. Uqbel 18 ans, qqaren-as ttrebga, i s-qqaren tinna. Ama, c'est pas la dictature, ttrebga. Llan kra, d acu i k-d-nniɣ, asbucceɛ-nni, bɣan akk ad ilin démocrates, ttawin-d kan aɣebbar-nni sufella. Dɣa il plaque clé en main, ki yeqqar Dda Lmulud, Mulud Mɛemmri. Yenna-yak on plaque tout clé en main. Ad yawi yiwen lḥaǧa di Fransa, ad t-isers di tmurt. Winna Ɛebdelmalek Saïd, un grand sociologue, yenna-yak xeẓer kan, yexdem des études, la waẓer, aṭas i t-issinen Leqbayel. Yexdem ɣef yimɣaren, ɣef les immigrants-agi, ṭṭaqa n Leqbayel. Saïd iɛawen aṭas imusnawen imeqqranen, ladɣa Bourdieu, c'est son disciple. Ini-ak amek? Leɛyub n akk iẓekwan-nni n Fransa, ad uɣalen ar taddart, ad ten-id-awin. Ini-ak mi sɛeddan kra n wussan, kra n wagguren di taddart, ad awin iẓekwan-nni ar Fransa. Ini-ak dɣa ẓriḍ, ttidiren ala deg wayen n dir. Leɛyub n tmurt ad t-awin ar Fransa, ad zzin ad nnḍen, umbeɛd mi i d-ruḥen di Fransa, ad awin akk leɛyub-nni, ad ten-id-awin ar taddart. Umbeɛd bdint tsutiwin, les nouvelles générations. Le problème, c'est la reproduction, akken k-yenna Bourdieu. Nettɛawad kif kif. Imeɛna s ayen neccḍen imezwura, nettɛawad i hen-innu nekkni. Zik cfiɣ akkagi ad ruḥen ar taddart kra ɣran, ad sfenṭiẓen s tefransist, ɣran ad simɣuren iman-nsen. Ad uɣal ar usbucɛen zgelli. Xaṭer c'est une maladie, hein. Tugar la Covid-19-agi aɣbel ameqqran. Xaṭer c'est une question de génération, mačči deg yiwen useggas neɣ deg yiwen waggur. Umbeɛd ara ɣ-tettaṭaɛ. Walaɣ-ten d inelmaden di Fransa, asmi nella di Fransa, ttawin-d zeɛma à la mode. Ad nruḥen ar taddart s les Bermudas winat, ad k-inin nekkni tura nekka di Fransa. Ẓran ayɣer ur ɣ-d-ttawim ara tamussni-nni n Fransa, belli ad ṭurcen ilemẓiyen di taddart, amek ara sselḥun tignatin. Mačči d abirmidi i la modernité ass-a. Nekkni dagi di Kanada, mi ara ruḥen ar tmurt, kif kif. Kif kif. Ayɣer? Axaṭer mazal-aɣ di lɛeqliya-nni n kra ara xeddmen i wiyaḍ. Nxeddem i wiyaḍ, mačči iman-nneɣ, i wiyaḍ, ad d-nesban, ad d-nesbucca. Alors, taqbaylit-agi kif kif. Akin yiwen lɛar, nekkini taqbaylit-agi, fkiɣ-as azal, ah. Amek? Lɛar sen-heddreɣ, mi ttarran s tefransist, mi heddreɣ-asen fehmen, ah. En fait, réellement, tidet kan, yeɛni, tilawt, d asbucca. Ur d-rennuɣ ara imedyaten nniḍen, aṭas i yellan, fehmeḍ? Aṭas. Tura tinna Yasmin, attan di Québec, neɣ? Ɛedda di temdint n Québec. Cfiɣ winna At Muḥ Mḥemriwi, asmi d-yexleq akk Forum des Kabyles de Québec. Ɛedda d iseggasen dinna. Ẓer, neɛreḍ ad nxemmem aɣerbaz, ayen ad. Bla tessemgagiḍ, Leqbayel yellan dinna, teffren iman-nsen kra ddaw tili. Wiran imiren nekkini, ṛwiɣ-t, yiddi-w ad fakeɣ, ayen at leqraya-inu di tesdawit, yiddi-w ad d-afeɣ axeddim, llan kra xeddmen kullec, meɛna mi ččan aɣrum, dɣa ad kecmen ar usbucca-nni. U yerna sɛan akk, c'est des docteurs, c'est des médecins akk. Mais en fait, lsas yellan d lsas ulac. Aha tafeḍ. Ad ttazzalen ad issinen awalen imaynuten s tefransist. Même si ça sert à rien du tout, c'est-à-dire ur nessexdamen ara, c'est rare. Mais bla ad yissin awal amaynut s teqbaylit, ulac. Inna-k s yelli n winna At Muḥend, aselkim. Nekk ma as-qqareɣ i dderya-inu aselkim, tamecṭuḥt tameqqrant, ini as-iniɣ aselkim, ẓrant d acu-t. As-d-ɛiwdeɣ, ẓrant. Mi wacimi xeddmeɣ nekkini, ayɣer i s-sselmadeɣ? Axaṭer ad d-nessker tisutiwin yessnen awalen-agi. Imeqqranen, ma ur ssinen ara, zemren ad issinen, ma ur bɣin ara ad issinen, ur issinen. Ẓriɣ, mi ara tettḥessimeḍ ad tesseḥliḍ medden. Umbeɛd, ẓriɣ d acu i iḍerrun deg wallaɣ-nsen, qqaren-as yebɣa ad ɣ-iḥettem, ad ɣ-ikellex. Awer tissineḍ akk. Asgar ad d-teqqim yal yiwen ad iẓer belli keččini tessneḍ taqbaylit xaṭer tesɛa azal, wala ar d-iruḥ layik ad ixelleṣ. Nekk ur sseqnaɛeɣ ara akkin, ɛyiɣ deg useqneɛ-agi. Nexdem-itt f Aɛraben di tmurt, ur tečči ara. Nexdem-itt f les Beurs, ur tečči ara. Nexdem-itt dagi, il y a une nouvelle génération, il y a dagi les Beurs, ur tečči ara. Uɣaya ur k-sseqnaɛeɣ ara nekkini, ad xedmeɣ i tarwa-inu. Ẓriɣ lǧehd i nxeddem ar berra, bla nesteqnaɛ d leɛjeb. Ay akk lǧehd, tazmert-nni, ad tt-nefk i tarwa-nneɣ yal yiwen, ad ndukkel akka xaṭer nettwasteqnaɛ. Nezmer ad nxedem aṭas n leḥwayeǧ. Amek? Xaṭer nessekker-d tisutiwin ara ixedmen. Ma txeddmeḍ f wiyaḍ, ulac lxir, ulac, yal yiwen ad s-yini acu yetterrak iman-is. Ɣilen nekkni nruḥ-d i wakken ad nesbucca. I wakken ad ndukkel ur negger ara. Ihi nekkini dayen. Uɣaleɣ ur sseqnaɛeɣ ara akk medden akk. Wid d-ittruḥun ar uɣerbaz di Ottawa, nhedder, neẓra ttwasteqnaɛen, nettɛaraḍ ad nexdem akken. Ur yebɣin ara, ur d-iruḥ akk. Bqaɣ nekkini. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt a Dda Bussaɛd, yeɛni, waw. Aḥuddu aḥunnu, donc, akken yenna-yak Meɛtub, yenna-yak ma wteɣ di gma ass-agi, mačči d ul-iw i t-yugin, bɣiɣ kan ad yefriwes, yelha, amahat aṭas, frawsen.